que va cercar hèra luenh, tanben dens l'istòria deus òmis. L'ors qu'ei un simbèu qui amuisha lo desvelh de la prima qui va arribar e pertocar lo monde sancèr. Qu'ei un calendari climatic. L'imatge de l'ors, ben, que'u trobam en Escandinavia, que'u trobam en Canadà, que trobam dens d'autes endrets, que la trobam tanben, qu'avem escotat un dia un antropològ qui tribalhava dens las Andas, e dens las Andas tanben qu'an la figura de l'ors estacat au carnaval. Qu'ei un calendari climatic, si volhatz, l'ors. Mès que cau aver en cap que l'ors qu'èra pertot, tanben en plana. Jo que diserèi tota la violéncia de la prima. Pr'amor quan la prima arriba, qu'arriba dab hèra de hòrça, e medish la lutz de la prima qu'ei ua lutz violenta. Los esquiròus, aquò qu'ei interessant pr'amor au cambiament de temporada, passar de l'ivèrn a l'estiu, de l'escur a la lutz, pr'amor tot aquò qu'ei ua recèrca de lutz, de tota faiçon, de passar deu negre a la color, tot çò qu'ei de brut metallic, esquiras, esquiròu, metal, etcetèra, que podem trobar tanben còr de caça, que podem trobar trucada sus atruna de hèr. Aquò, çò qu'ei cercat, que va cercar hèra luenh, tanben dens l'istòria deus òmis, aquiu. Qu'ei çò qu'ei recercat, qu'ei lo resson. Lo resson, lo reclam, voilà, tà caçar lo negre e tà que la lutz arriba, tà caçar lo maishant, tà que la benaisança arriba. Voilà, donc qu'ei ua faiçon de sortir deu negre tà entrar dens la lutz. E aquiu qu'ac trobam pertot. Qu'a començat a la debuta dab lo purmèr carnaval biarnés. E donc qu'avem jogat mantuns còps, dab diferentas formulas, jo qu'èi jogat dab la companhia Christian Vieussens, qu'èi jogat dab Ben, dab lo monde de Menestrèrs gascons, dab lo Jean-Francés Tisnèr, dab Marc Castanet, qu'èi jogat dab hèra, hèra de monde, los talhèrs de Menestrèrs, tot aquò. E i a un detzenat d'annadas qu'avem tribalhat dab Luis Mi Barren, qu'avem trabalhat sus la recèrca de carnaval en Aragon, a Ansó, e donc augan Carnaval que m'a demandat d'animar ua partida a Ansó e ua auta a Còs, dab la mia companhia. Donc la companhia Christian Josué qu'ei bastida sus diferents elements. Mès après, dab lo Carnaval, que i a los istorics, donc Frédéric Cavalin a la bateria, Daniel Malavergne au tuba e Luis Miguel Barren, l'amic de tostemps d'Aragon. E qu'èi tanben demandat a un grand percussionista aragonés que s'apèla Fernando Gabarrús de jogar dab nos. Donc que l'avem hèit a Ansó, dab passacarrèras, qu'avem acompanhat tanben lo palotiau, qu'ei ua dança de bastons, e que s'i tornam au ser dab los medishs en a Còs. Voilà. E dab lo palotiau, evidentament. Sí, por mayoría, por mayoría ganado, sí. Ua enveja de víver navèra. Donc, vam cuélher a Sent Pançard qui s'èra escapat l'an passat e qui s'èra esconut dens un vilatge en Aragon, Ansó. E Ansó, qu'i èm anat dab ua equipa, ua equipa de carnavau, ua equipa de biarnés, e tà anar encontrar los ansotanos e tà'us demandar de'ns díser on ei Sent Pançard. Voilà, pr'amor Sent Pançard, acerà qu'a pres lo son costat Aragon, mès adara nosauts que l'avem besonh ací. Bèth temps a qu'i a ligams, qu'avem ligams dab l'Aragon, que hè milierats d'annadas qui èm vesins, qui èm hrairs, qui èm cosins. N'i a pas qu'ua montanha entre nos, mès qu'èm hèra pròches, fin finala, sus la cultura realament qu'èm vertadèrament hèra pròches. Qu'i a la junta de Roncal, qu'i a tanben ua junta en Vath d'Aspa, qui se hè tot an, qu'avem hèra de ligams dab los Ansotanas, dab los Aragonés, perdon, dab los Aragonés. E donc, aquiu que, enfin, qu'èra tanben, que tà Sent Pançard d'anar acerà qu'ei tanben un lòc qui coneish, pr'amor que justament qui èm en ligam, qui èm, donc que sap on va. Voilà, tot simplament. Donc, en fait, dab los Aragonés, qu'avem tot, enfin, de tostemps que partatjam hèra de causas. E donc, acerà, quan i èm anats, bon, qu'èm estats arcuelhuts, qu'a calut batalar abans, díser perqué èm aquiu, qu'ei çò qui volem, e, mès a la fin, totun, qu'avem partatjat un moment deus bons, dab ua canta, la canta, l'imne, que podem díser, qui podem aver ací, dab aqueras montanhas. E qu'ei ua canta qui ei cantada tanben hèra plan acerà, voilà, que partatjam. ¿Quién no sabe que San Pansa está aquí? Que ha venido a calar-me, a calar-me a goma o gusano. ¿Quién lo sabe? Hola, amigos. Buenas tardes. Adishatz, amics. Adishatz. Bon, alavetz, calapè, polalha. Alavetz, jo soi Sent Pançard, lo rei de sos monts, lo rei d'aqueras montanhas. E tanben que soi lo rei de la buena vida, lo rei de la bona vita, solide. Alavetz, alavetz, vamos a ver, tanben ua causa. Tanben ua causa. D'on pòt estar Sent Pançard? Sent Pançard qu'a un beròi nom, pr'amor qu'ei l'òme de la beròia pampara, donc de la beròia pança. E aqueste òme plan pamparut que's tròba dens tot lo carnaval. Qu'ei l'òme qui s'a passat l'annada a tot minjar, donc qu'ei plen, qu'ei plen de tot. E a un moment dat que va petar. Donc, lo tipe que va entrar, o que va desaparéisher, tà que Caresme, qu'ei l'aute personatge, pr'amor qu'ei en oposicion, tà que Caresme e puishque arribar tà encadrar lo monde, tà'us miar dens lo camin de la rason. Voilà. Donc, lo carnaval, o Sent Pançard, o Sénher Carnaval a Quebec, enfin, qu'an d'autes noms, mes de tota faiçon, qu'ei a l'entorn deu, puish tanben qu'ei lo tablèu deu pintre Bruegel, qu'ei hèra interessant, on que vedem lo rei de Carnaval qui's va bàter en duèl dab Caresme. Donc, qu'ei l'oposicion, la dualitat, tanben d'un monde qui s'acaba e un aute qui va arribar. Un aute qu'ei magre, çò qu'ei d'interessant, qu'ei de's díser qu'aqueste Caresme, qu'ei magre com sèi pas qué, que va fenir acabat la sua progression pendent l'annada completament uflat, e qu'ei aqueste Caresme que's tornam trobar en Sent Pançard au cap d'un an. Voilà. Donc, aquò qu'ei ua ciclicitat, mes ua ciclicitat, n'ei pas mei, ua ciclicitat lunar, que podem díser, que pr'amor qu'ei estacat tot aquò a un calendari lunar. Bon, l'oposicion, ne podem pas pensar sonque Sent Pançard shens saber la sua oposicion, la sua oposicion, qu'ei Caresme. E qu'ei Caresme, qu'ei un aute rebat de Sent Pançard, pr'amor que cau pensar Caresme pendent tota ua annada, de magre que va vàder uflat, plan gròs, e que'u se va abituar, fin finala, un an après.